Tiprasa no mwthangna hinwi. Chwng je komorwi tongmani no komorwi yanani, je kwmai tongmani kwmai yanani, tei sak baithang no kwmai yanani. Tei chwng o waisa last 2023 ni je thani maso ba 5 mas rogo phano chwng election wngmani. Aphuru ang rok swngma kha, jodi norok bubagra no kwplai khlai manya. Thank you, thank you. Long live, long live, Bubagra long live, long live, long live, Bubagra long live, long live, long live, Tipra Motha long live, long live, long live, Tipra Motha long live, long live, long live, YTF long live, long live, long live, TWF long live, long live, long live, Bubagra long live, long live, long live. Tini no rally o dole dole phaibai de. Tini no rally o dole dole phaibai de. Oi, rinai phan rinai, Bubagra ni Greater Tipraland swnamnai. Bubagra no agi bo hamjakgo, ta bo hamjakgo khe jora ani kisa rimai bagwi ang sorir khe durbol bagwi. Haiphano tabukni je situation no khe Bubagra ni sara tei khe kunu lama kwrwi. Chwng 100% pass wngnai simna o chini sara Tripura STC to tongmani je STC no jidu hwnwi ang khaio. Haiphano ang logi rimai phano mane bwkha bai tong tongo. Pore next o ang jora makhai ang nokhorna wngkho obo swkango ano 2 din swkang chini MLA ano phone khaikha. Hwnkhe ang bono bo sir, bono ang jora khe rimai ang tongkha. Pore next o nokhorna hwnwi ang bono kok salaijak. Hwnkhe Bubagra ni logi bono tongo hai se bwle. Tei obono pore tei onno kok saphano ang tei onno dologo thai hwnwi uansuk tongkha. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra! Long live! YTF! Long live! TWF! Long live! Bubagra no loge rwlainai. Bubagra loge Mo chwng phaimani se chwngno. Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Ano andro samari o vote riwi norok Bubagra no kwplai khlai na bla. Norok Bubagra no hamjakna bla. Bubagra no hamjakna bla na. Hwnkhe chwng Bubagra no chwng kwplai khlainani hwnkhe. Aw. Hwnkhe haiphano andro samari o Bubagra no vote rwna bla. Long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tini no rally o dole dole phaibai de! Phaibai de, phaibai de! Tini no rally o dole dole phaibai de! Phaibai de, phaibai de! Kami kami Bubagra! Bubagra, Bubagra! Kami kami Bubagra! Bubagra, Bubagra! Lama lama bubagra. Bubagra, bubagra. Khawa khawa bubagra. Bubagra, bubagra. Kami kami bubagra. Bubagra, bubagra. Nogo nogo bubagra. Bubagra, bubagra. Khawa khawa bubagra. Bubagra, bubagra. Nong nong dukan besi agado. Chini Tiprasa mwthangjaknani. Je chwng thwiyasak kusung kusung chwng o Tiprasa tongthanani bagwi bubagrano waisa logi rwlaiya. Rajani. Hwnkhe bubagrano norok logi rwna bla. Bubagrano kwplai khlaiya bla. Chwng bubagrano chini Tiprasa chwng mwthangjaknani chwng je komor mano chwng komor ya wngnani. Aboni bagwi chwng bubagrano vote rwnani se. Ga o waisa chwng bubagrano vote rwna bla. Nini odhikar to nini yakni bai se rina bla, nwng rwna bla, bubagrano vote. Hwnkhe aboni bagwi chwng kaisa thansani mari wngwi Borkathalo, Borkathal hati kwtal. Je Borkathal bazar kwtal hinwi hinjago, 22 tarikh o chwng kaisa program narwkha. A program o norok jesa khe phano phai majak phaidi. 22 tarikh o Robbar, taini Robbar, Borkathal bazar kwtalo. Rally o dole dole phai bai de, phai bai de, phai bai de. Rally o dole dole phai bai de, phai bai de, phai bai de. Bubagra! Bubagra! Chwng wngkha bubagrani wngwi se hayo do. Norok bubagrano sida sini, chini rajano. Rajano sini diba? Chini raja, chini Tiprani rajano. Komornani digi thang tongo chwng o komor yangna bagwi o phainai election o chwng o phainai vote tongmari o chini bubagrano andro somari o vote riwi chini andro sono kwplai khlai bla, aka chini bubagrano kwplai khlai bla. Andro somari bubagrani chinno hwnkhe andro so do. Hwnkhe andro so o vote riwi bubagrano kwplai khlai bla. Nini hamjwk nwng rwano, ani hamjwk ang rwano tei kha. Bubagra pha hamjak khe bubagra pha rijak kha. Congress pha hamjak khe Congress pha rijak kha. He nwng bubagrano hamjak, bubagrano dolo hada hamjak hinwi swng abono. Joto hamjak. Jotono no yang khe swng waisa, o waisa nana. Ekdom o bubagrano waisa norok. Onurodh khaijago, koijao, kha bai, khu bai, kainono koijao, bubagrano waisa, o waisa sujuk, sujuk rwjak badi. Chwng tamni hwnkhe chwng Tiprasarok yoknani bagwi se. Chwng simi ya chini bwsa busuk joto chwng tongwi thangwi, tongwi thanani chwng o chini Tripura ha-o, aboni bagwi chwng bubagrano logi rwkhe se chwng o ha-o chwng somoi kolok tongwi thang manani. Hwnkhe bubagrano logi rwani bwle nana. Long live, long live, Tipra Motha long live, long live, long live, Tipra Motha long live, long live, long live, long live, TWF long live, long live, long live, YTF long live, long live, long live, Bubagra. Ni kaki, ang si kaki. Chwng wngkha bubagrani dol. Nini haimani bubagrani dagimung bai chwng nogo nogo bini wngwi chwng prochar khai tongo. Abono chwng o waisa bubagrano o phainai chongmari o, bubagrano bini andro somari o vote riwi kwplai khlainani. Tamni hwnkhe chwng bono kwplai khlai khe chini Tiprasarok kusung kusung chini busuk bwsa joto oro kaham kwrwng khai tong hwnani. Hwnkhe chini bubagrano norok andro somari vote riwi kwplai khlainani bla. Khlaio, khlaio. Ang kun jaga bui jeswk phano sakha ang loriya ano bwkha. Kwrak kwrak no. Abra kubui. Obo phano Tiprasa hamto ang hamya phano tong tong bui hamto. Hambai. Hambai. Oro diya. Twima twisa bubagra, bubagra, bubagra. Hapung hatai bubagra, bubagra, bubagra. Hapung hatai bubagra, bubagra, bubagra. Lama lama bubagra, bubagra, bubagra. Khawa khawa bubagra, bubagra, bubagra. Nogo nogo bubagra, bubagra, bubagra. Bubagra long live, long live, long live. Bubagra long. Oro, oro, oro. Joto thumjakai phailai. Chwng emon phunuknai chini gathering, thansani gathering phunuknai chwng. Chwng kubui no thansa khai, chini neta no phunuknai. Ede ba? Main khe chini neta no chwng phunukna cha. Chwng kubui thansa tongo. Tongo. Maharaja no chwng phunuknai. Phunukma photo tei bo khao chicken chongo nangnai. Eka Maharaja chini abono thansani mari nungnai, chwng to abro honai. 22 tarik. Eda, eka 22 tarik do. Barani borok jotono thumui thumui 22 tarik no. Tei bising tei 10 tarik se. Tini 12 tarik, 12 tarik, 9 dinta. Gabono thumui phailai di. Jotono thangno nong thangno koimung. Bazar kwtalo. Bazar kwtalo. Hingke adino chwng thansani mari phunuknai, ede ba? Abono chini wansukmani. Chwng bahai khe thansa tongmani, abo chini wansukmani, ede ba? Oi kok. CPM khaikha, Congress khaikha, nini tabuk BJP bo khaikha, IPFT khaikha, onek kisu khaikha. Hai phano chini bubagra hai, je neta. Borok kwrwi nogo. Chwng o neta ta phai maya kho. Bo chwngno mungsa sanya. Sudu thansa kaisa kok thaisa se bo sano. Norok thansa wngdi. Chwng thansa wngdi ma mankha. Ek somoy TJS khai phuru. Songbidhan jeta kwrwi. Songbidhan songsodhon khlai chwngno Sixth Schedule ma rikha. Tabuk chwng o Sixth Schedule o achugwi tongo. Ekha wanjwi oro phung mai khamo. Chini Dugrai, emonki Borgasia, aro rogo soi kha wanjwi rok. Chwng o thansa ni bagwi no chwng bono kasui mano. Hingke tabuk Maharaja chini bubagra jodi chwngno thansa mankha hingke bo chwngno kubui no thwiyasani bagwi chwngno bachi rikha wng mano. Je chwng jotono buji kha bwle bo ina. Hingke 22 tarik aswk koimung norok jotono phailai di. Je nogo nogo bubagra, kami kami bubagra hwnwi awaimung khlaimani, bo jaga bo jaga khlaijagwi tong, tamono naharwi norok tini khlaimani. Chwng tini khai Rubini Twisa VC. Obono twi chwng Borkathal VC bai Rubini Twisa miliwi chwng tini nogo nogo bubagra, para para bubagra, hao hao bubagra, thansa bubagra, thansani mari twi chwng tini nogo nogo hapkha, gurikha. Tabuk chwng oro sokphaikha, baksa ba lengjagwi baksa tongo, baksa ba chalaimung chalai tongo. Chwng obono thani jotto borokno chwng puchuk rwna naio je kubui thansa wngkha hwnkhe chwng kunu maya kwrwi. Bubagra sao norok thansa wngdi, norok rang rina nangya, puisa rina nangya, norok thansa simi wng phunukdi. Aboni bagwi chwng tini thansani mari twiwi para para nogo nogo guriwi jottoni thani chwng koimung narogo je chwng thansa wngdi. Chwng swkango bo nukha thansa wngwi chwng swkangni kwbangma rajniti khainai dol rok kunu khaimaya wngwi TJS ni amalo phano chwng thansa wngwi nukha je chwng kubui thansa wngwi Sixth Schedule mankha chwng. Songbidhan jeta kwrwi aboni poito chwng songbidhan songsodhon khlai riwi chwngno Sixth Schedule ma rikha. Hingke bubagra sao chwngno ekdom thwiyasakni bagwi solution khai kwlangnai hwnwi norok thansa simi wngdi. Chwng asa khlai bubagra no kokno kubui kubui chwng thansa wngkha hwnkhe aboni bagwino chwng kubuino mannai. Chwng chini busu busa ja chini ukologo tongnai next generation ni bagwi chwng bachinani lama wngkha hwnwi asa khlaio. Oboni twino chwng tini nogo nogo guriwi bubagrani kokno chwng ma pilaio. Hambai. Borok Kathar tei Rubri Twisa miyani simi kok pirjagwi tongo. Obo hai mane lukurokni tamo mane lukurokni borokni kok bwtwi mankha bubagrano logi rwnai ja o 2023 chongmari o kwplai khlainai hinwi bwswk asa tong nong. Aw, obo kubui kok. Chwng nogo nogo thangkha, borokno chwng saikha. Baksa baksa khe chwngno sana nangliya bo hinwi sanai tongo. Chwng agi se sijak. Hingkhe oboni swkang kaisa ang kaisa muitu khaina nango, chwng protiti ward meeting khaijak, aro nokni kaisa borok phaiya, bat wngyawi o borok rok phaijak. Hingkhe borok chwngno chini a nogo phaiya phano chukha ma hwnwi borok. Haiphano chwng sakha tamo, chwng nono teisa malaiwi kubui thansa ni kok salaina se phaio. Borok bo chwngno achukdi, bachadi, twi nwngdi, onek kisu chwngno ador khai, chwng somoi kwrwi wngkha hoito borok bai achukma muliya, kintu chwng nukha kubui. Chini o duita gas o hwnkhe chwng oro ekdom 95%, ang hoito 100% saliya, 95% khe chwng thansa no wngkha hwnwi ang kha khlaio. Ang nije miyan simi himo, tabukbo tongo iko. Hambai. Obo hai teibo khlaijakna thangwi tong. Obo hai chwng khlainai, tabo Tomakari habonai, Tomakari gas o hamnai, Purbo Chanpur, Poschim Chanpur, jotogula bad tongkho. O gas o chwng jotono thanai, o borok rok kha khlaio ang, borok jotono chwng thansa khaina thanai. Thansani mari phunuknani bagwi asa khlaio chwng teisa. Jotodin porjonto chini thansa kebo noksa phano bad wngya twi khe chwng thansa khlainani bagwi chwng kha baksa wngna hwnwi kha khlaio ang. Hambai. Belai khe hambai, Mukthang channel no. Chwng miya Borkathal VC Chwng omo hai khe mililai khailaikha tini chini Rubini Twisa bisio. Chwng omo hai khe nogo nogo door to door chwng khaiwi bubagrani je dagimung bai, bubagrani je kok pirdi, norok nogo nogo thangdi himani kok bai no chwng tini o nogo nogo omo hai khe salaikha bubagrani kokno twiwi. Hwnkhe chwng joto nogo no habwi chwng je response mankha, kaham no bwskango jotono uansugwi tongo bubagra. Omono kebo tai kunu kok sana nangliya, joto tabuk to YouTube ni ba net ni jug, jotono mobile o naiwi jotono saimano, thansa no jotono hamjago, bubagra no jotono hamjago. Hwnkhe bwskango bo chini 22 tarikh o 2ta bisi twi chwng oro o Borkathal bazar kwtal o omo hai khe chwng kaisa jonosabha khaiwi nai tongo. Tai chini TW ni hoite chwng 16 tarik bo chwng kaisa kotor lukuthum panda khaina nai tongo Khumulwngo. O Khumulwngo bo omo hai kheno chini sudu bwrwi, chwng bwrwi rokno simi no bubagra sao, norok kaisa jonosabha khaidi, Tipra Motha khaikha, tai YTF khaikha, tabuk TWF rok kaisa norok omo hai khe ogni porikha phunukdi, sudu bwrwi rok, bwrwi rok simi no o jaga kok narwknai, tai khoroksa hwnkhe chini bubagra tongnai. Chwng omo hai kheno chini je bwrwi rokno omo hai kheno chwng kok pirwi tongo. Bwskango bubagrano hamjagwi bubagrano logi rwna bagwi bwrwi rokbo tabuk tiyar wngjakno. Agini chongmari bai tabukni chongmari bwtwi phelaimung nukha? Agini chongmari bai tabukni chongmari hwnkha hwnkhe je bubagrani dagimung bai thansani mari bai chwng tabukni belai kheno chwng kaham nukjagwi tongo. Tiprasa rok tabuk khe baksa baksa bo BJP o thangwi tongo, tini bo JK Nanda phainani bagwi thanglaijak. Oborokno tamo kok kwcharmung tongnai? Ang obono sana muchungo, sitwtwi siya tangdi, si tongtwtwi chwng je jaga twi kutung nugwi tongo, a jagano chwng yakung ta beradi. Chwng saiman tongo je 5 bochor ontor ontor khe nirbachon phaio, nirbachon phaima phaima chwngno omo hai khe vote bank swnamwi chini borok rokno rang puisa bai thokokmang thokokmang chwng o jaga phai sokpaikha. Tini o jaga sokpaimani bagwino tini bubagra bwchakha, phaidi joto Tiprasa norok thansa wngdi, chini manthai sokthai bebakno chwng seplejak tongo. Chwng aro o nini 2018 o IPFT tai BJP sorkar jut wngwi tini chini khoroksa takhuk Biswaketu bo swrai swrai khe sai khwnarikha je aro o assembly o thangwi kaisa kwthar assembly o thangwi kaisa ani Tipra dophani bagwi kokjagwi tongo, butharjak tongo, rape khaijak tongo, kaisa phano se kok ma tisaya. Hwnkhe ang o jaga khoroksa MLA wngwi tongwi tang khainai. Omo hai khe je sawino chini borok rok tabuk bwskango agokjak, chwng phaidi ekok khlaiwi, chwng thansa khlaiwi, chwng bwskango agogwi, chwng assembly o chini borok dophani bagwi, chini manthaini bagwi, chini je santai tongmani no chwng sano o assembly o khoroksa chongwi chwng rihorwi chini borok dophani bagwi kok saimanani o khomota no jotono hona hinwi jotono tabuk tiyar wnglaijak. Hambai.